Biz Bağçasaraydamız. Bağçasaraynı er kes hatırlay. Qırımtatarlar içün bir temsildir bu. Amma bu şeerde yaşağan halq, ihtimal, qaysı mallede yaşağanını, bu malleni bizim tarihimizde nasıl iz qaldırdı, kimler yaşağan, nasıl vaqialar olıp keçti, dünyağa namı kitken Eskiyurt degen yerge ketirdim ve bu yerden, qısmet olsa, Allahnıñ yardımınen bizim şu tarihiy seferimizni başlaymız. Şimdi Eskiyurt degende tarihiy menbalarda bu tek Eskiyurt maalesi degil de, özüne qaplap alğan eki Eskiyurt maalesi, Aqçoqraq ve Aziz. Şimdi turğan yerimiz bu Eskiyurtnıñ bir de bir maalesi, o da Yuqarı maalesi. Şu yerde artımızda turğan şu isar aslı da 44 senesinece ecatlarımıznıñ kemikleri yatqan topraqtır. Tarihiy menbalarda bu mezarlıq aqqında pek qısqadan haber berile, amma Hansarayda bugünki künde yerleşken bu 24 senesi toplanğan mezar taşlardan ayırım soyları bu mezarlıqtan. Demek, bu yer bizler içün tek mezarlıq degil, bu bizim keçmişimizni aks etken bir yerdir. Ne alda olğanını biz körip oturamız. Bu yerni mezarlıq olğanını Bağçasaray sakini, aslı da eski yurtlı, bugünki künde rahmetli Ayder ağa degen bir mollamız bar edi. Şu azbardan, şu mezarlıqnıñ içinden tar bir yolçıq olarnıñ evine alıp bara edi. O evden ise eski yurtnıñ bugünki künde saqlanğan yüz yıllıq mektebi bile saqlandı. Bu yerde kompleks edi, em mezarlıq, em cami. 1945 senesi SNK-dan de yuqarıdan qarar çıqtı, episini, tek Hansaraydan ğayrı qalğanlarnıñ episini yıqıp, taşlarnı işletmege. Bizim halqnı bu yerden sürgün ettiler. Sol tarafta turğan vokzal, şu vokzaldan bizim halqımıznı sürgün ettiler. Hatta doqsanıncı seneler bile şu vokzalnıñ qarşısında, qartlarnıñ aytqanına köre, hatta rusça navesler der ediler, yani topla, halqnı toplap da şu yerden sürgün etilgenlerini hatırlağan soları bar ediler. Bunı siz, bekim, siz ilk sefer, bekim, eşitedirsiz, yani bu eski yurt olğanı, amma bizim halqnıñ içinde de, ruslarnıñ arasında da bu yerlerge kizâki derler. Tezek manada. Yani baqıñız, bizim içün bu qadar qıymetli olğan yer, bizim halq da bugünki künde na kizâkah был degenleri, bu acınıqlı bir şeydir. Yani oñ tarafta yuqarıda olğan evler, yuqarıda yerleşken soylar, o da Eski Yurtnıñ bir qısmı, Eski Yurtnıñ ekinci maalesi, oña da Eski Yurt aşağı maale degenler. Ondan da ğayrı tarihiy dokumentlerde oña der ediler Eski Yurt Güneşbay maalesi. Güneşbay degeni on sekizinci asırda öyle bir insan yaşağan ve hatta maaleni o adamnıñ adından çıqqan. A bu binalarnıñ artında, afsus ki, biz onı körmeyik, Qırqazler degen meşur böyle bir mezarlıq olğan, Altın Ordun devrine ait olğan mezarlıq. Añlağanıma köre, şu mındaki yaşağan cemaatnıñ, qırqlarda yaşağan cemaatnıñ şu mezarlıqta, yani defin etkenler. Turğan yerimiz bu Aziz mahallesi. O da Eski Yurtnıñ bir qısmıdır. 130 yıl evelsi Azizde, meselâ, Arman Qora degen bir yer olğan. Bugünki künde Arman Qora ne olğanını ve qayda yerleşkenini aytacaq adam aman-aman qalğanı yoqtır. Bu dürbege ait olsa, bunıñ içinde terazi. tamirlegen ustahanesi edi. Yani cenkten soñ bu yerlerge böyle bir işhane açıp, onı bayağı vaqıtqece işletken ediler. İçinde ise, belli ki, bizim hanlarımız defin etilgen. On altıncı asırğa ait dep yazalar tarihiy menbalarda. Bir vaqıtları Aziz, Azizde Cuma cami olğan ve yanında tekiye. Aynı şu Azizde olğan büyükten büyük bir cami, o da yigirminci asırnıñ başlarında Qırımda o vaqıtte belli olğan mırzalardan bir insan öz parasına razılıq sorap bu camini qurdırtqan, Ali Murza Tayganskiy. Bir adam 31 senesi yazğanına köre, Meçet tekke в Azize vel dovolno bolşuyu rabotu sredi naseleniya i imel religioznuyu şkolu, prosuşestvovala do svoego zakrıtiya v 29 godu. Obşçeye rukovodstvo vsemi religioznymi delami v Krımu vplotь do 29 goda vypolnyal znamenitый v kavıçkah Şeyhzade, pri kotorom suşestvoval Sovet ulemov. Ежегодно в rezidentsiya etogo şeyha v Bağçasaraye, v Aziz-Meçeti ustraivali syezdy musulmanskogo duhovenstva, na kotorıh prisutstvovali krome krımskih predstaviteley duhovenstva, duhovenstvo drugih vostoçnıh respublik i oblastey SSR. Bu camini qullanmağa istediler, Dom kulturı yapmaq, 400 adamlıq olacaq, dep, amma ahır-soñu camini yıqtılar. Mına siziñ artıñızda, yolnıñ ortasında, biz keçken yolda bir vaqıtları çeşme olğan, resimlerde bar. Amma çeşmeniñ de adı olğan, Fontan na Azize, altı uluq, altı dane sümesi olğan. Er bir taraftan insanlar kelip bu yerden suv ala bilir ediler. Altmışıncı senelerniñ soñlarında bu yerde kolhoznıy rınok açalar. Ve onıñ soñunı biz kördik 2006 senesi, ne vaqıtte Bağçasaraydaki cemaat köterilip talap etti şu bazarnı bu yerden alıp taşlamağa. Biz böyle şekilde qullanıp başlasaq, bizler Eski Yurtta yaşaymız, meselâ, Aqçoqraqta yaşaymız, biz Azizde yaşaymız desek, demek biz kesilgen tamırlarımıznı yañından, yani canlandıracaqmız.